Biyang ni hala ba? Yango da. Roi ri rohor re. Wah. Hi koyang bo huk. Naithotok wng tong. Yang hai kheto mai kaijak dara song, dara song ni mo khai. Mo huk khai. Hingke i mo khai. Abo para no, hingke to phano abo dara no kwlaina. Ang semen yaswk ang bisi para bo tongjaya bwla. Hingke pura naithotok. O, ayang o tos tong bwla mai. Ayang bo tongo. Wah, yang ni khe mai nokho bai kota. Para phaikha hingke ang mo hai mang, mo hai mang para phaikha hingke. Tei kunu kam kwrwi ani. Huk berainani buini huk huk berai thaisum nainani abo hai rok ta. Iko yang khe mogodam kaijak. Mogodam. Iko. Yang tei nahar na degena waisa. Motamo. Asle motamo. Sida sini bai kisa comment khai sai motamo wngkha na. Kisa sabai gari. Bodla hima da sida mo. Iko, yang bo. Para phaikha hingke mo hai khe berai tongo no. Tamoni hinkhe chini mung phaimani chini dopha, chini borok rok bobo hai khe tongmung chamung agi chai phai. Tabuk bo chalai tongkha abo hai khe. Kheto bo khlai laio, huk bo khlai laio. Tei kheto ni theke khai huk no lab tongo. Tamoni hinkhe kheto khai nwng al bai gadi, mai bor gadi, borok yagul nahai khe rang belai thango, huk khe bolong kisa to kosto tongo, huk tobono bolong hok rikhe mai kai ridi. Hingke iko. Tei si para o no tam tong ba bolong kuthugo buya. Kuno risk bo kwrwi. Khai mai wngwi tongmaikha. Nukjak tongmaikha. Ayang thaliya. Biyang abo samni sa. O yong bwrwi ja. Borok bo yango. O tasingo nuhumani abo yong bwrwi ni sibo. Sai simaya. Boni khe mai nukjak tongmaikha yong bwrwi songni khe teibo. Wa mun si tongmaikha bini khai. Yong bwrwi ni mai hamkha ta hino. Yong bwrwi nwng ani vlog nai tongkha khai. Huma nini mai mar kaham kai ko. Bo haito kunu rok kaya na yong bwrwi khe suru mai simi kayo. Nai nai da. Iko. Mogodam, thaisumu, phantok. Wah. Iko chakhum rok bwswk. Huk khaimani bwswk lab nai de. Khaibai de tebo. Khasi bai de. Thaisumu maya ma thaisa se. Pai thangkha ta ko sari kabla ta bo. Ha. Pai gari kha ta thaya. Khukjak wngkha. Rong baji hamani. Chini mo khai. I yong sen hugo kun kaya na na mai simi da. Oi, aro ta khibi joma khai de. Joma khai ni. Gairing nani. Noro sing oro picnic sa? Oi, thapara. Neng photo bujai diba? Langa hore bujak di. Mai kahama khai. Atin cha kapal dagai mana da. Ibo ka thalik da? Oh. Tam hari baija. Oh. Hai to ta jet phai man ta phai mun khai. Aro khai kha. Yang ni tongna. Yang khe rubber bagan. Totor tongmai khe rubber bo. Boro ani bihik kwrwi. Kok sai toka. Video se khai tong basai. Baksa ba darma twi di, baksa ba langa hor di, phai bai di chini hugo thangnani. Phai bai di, phai bai di. Phai bai di bo basani hugo. Bwswk khwna to khe rwchap rikha na je. Phai bai di, phai bai di chini hugo. Chakhumra khe bwthai thaya na? Chakhumra thaya, komo sukri. Oro bo. Thaiba. Iko chakhumra bosok. Mai mon si tongkha. Imo tam sa sle base bodla. Ehe. Hingke? Mai sui. Oh. No, no, mai sui awan chawo. Mo sina mai sui mani. Anya iko mai sui. Thabo suk rok iko. Iko. Iko thapchuk. Thaso mai kaima sini mun tongkha. Moka phajok kaio ta? Yak seng mun. Yak seng mun mojo mo tongo se kaina haka kaina. Iko mai sui oro bo. Huk phaikha hingke joto rina no, ano huk siping kai riliya ta, sini nara se kaham kai tanai bui naring maya hingke ba, ang bo riliya ta, sema rogo hanya magana. Oh. Hambai ka. Ta. Iko kem. Pa, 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 khukjak ruhu ruhu wng tongkha sini. Mogodam bangmani ko khukjak ruhu ruhu wng tongkha. Tamno mwnwi ai, mwnwi ya si kok sadi ba. Oh. Khapiya wngo. Nani di ko. Mogodam naithok naithok. Basini photo pai bekha. Tongri khai, moda, modi sino ya, moni. Dagar khukdi. Bo phaimani bwswk lab wngkha naidi, mogodam tinta ma langkha. Borok bo chaya kho tini si puila. Borok bo chaya kho bo tini si puila pho. Chuak kara. Chini bo tin jona singkha tinta twlang khe nwngo. Hamjak laikha hwnkhe je phano khaima na. Tongme tong sa, joto manta. Joto no mano. Gujumui se da phun mano hwnkha. Ha. Lai mui se. Nai nai di. Lai mui se hom mano hwnkha. Tongthok, rang thok. Oh. Khai rok nai. Rang ya nang ye tongthok. Kosom tongan. Gujumui se da phun mano. Tabukni ta, tabukni jorani bwrwi rok da te na base. Au. Nare, kwnwi ni hamjakmung bwswk. Saka hamjagwi namani. Ao, hamjagwi naman chao. Bo boha hamjaya wi kai ma khai nukhung chaya phu. Norok khai hamjagwi ja kai. Bo pha hamjagwi kaio. Hamjagwi. Oh, hamjagwi diba? Hamjagwi kaijak ma se. Oh, bo pha gosi wi kaijak ma se nare. Bwswk khusi tonglai tong tong tok tok khai. Ha. Mui se da phun mano. Dai mui se hor musuk mano hai tamba. Ha, banta. Ei. O ma, agi bursi bura rokni kok ta, abo ba. Au. Kwnwi hamjak tong hangkhe je phano khai mano. Je phano khai mano. Eno thai sini usu halai. Nai, tokwi musui 10 taka jong tabuk. Ang hai borok norok mangla. Nok basi hai borok mangla, bwswk kosto khainai di. Huk. Hugo phai, huk khayo. Hugo phai, huk khayo. Ngo mai kayo, mai tango. Khayo. Tai school bo songnani bagwi thana nango. Songnani bagwi thana nango. Tei nogo bo. Nogo bo songwi songwi ma karo bo buisuk khe porishrom kosto khai. Abo ta. Ni posi ese mata. Oo. Nge ta tin ngi sinai ta. O soi. Direct soi. Nge sakha. Hello guys, hingke jotono no sarik kaham. Hingke sarik jora bai kisa ground o berainani phaijak school mato. Hingke video no bahai ma tongjakha, hingke channel no puila hingke subscribe khai di, tei share khai di. Hingke video tei bisi log riliya, hingke tini jora tei vlog omo swk jora tei nung sinai, hingke video no chajak tongkha subscribe khai di tei share khai di. Hingke next vlog dakti no phai tongo, ang chesta khai tongo regular vlog upload khainani, hingke time rok manya wngmani bagwi se, hingke tini jora tei omo swk nung sinai, tata bye bye see you. Nokha naithok wng tongkha view. Chair rok thwnglai tongo.